Mukamu kayak tape uli. Cakep. Asam sih, tapi manis. Ya. Bodimu kayak tiang listrik. Cakep. Kecil sih, tapi nyetrum. Omongan lu kayak obat. Cakep. Pahit sih, tapi nyembuhin aku. Omonganmu kayak sales. Cakep. Tapi ujung-ujungnya duit. 15 2. Nasibmu kayak pemain jatuh. Nasibmu kayak bawon jatuh. Cakep. Disayang sih, tapi nggak jadian. Nasibmu kayak permen karet. Cakep. Dimut-mut terus dibuang. Cintamu kayak micin. Cakep. Tapi mulai bego. Cintamu kayak micin. Cakep. Belum, enak banget sih. Tapi bego. Kamu kayak cendol dawet. Cakep. 500-an. Iya. Gak pakai ketan. Iya. Kita.